Kita siapin air hangat yang sudah dibuat rempah-rempah, daun-daunan, minyak kayu putih. Ini dia. Kemudian naik. Kita mandi uap ala rumahan biar semua rongga-rongga tubuh kita segar dan virus-virus pun mati. Sini. Abang lagi mandi uap ya, karena abang tadi flu pilek, jadi kita kasih mandi uap dulu. Udah gimana rasanya bang? Udah longgar dadanya? Udah enak? Takut? Sini abang pegang. Sini peluk bang, peluk. Tutup kepalanya. Sini. Sini mak peluk, sini mak peluk. Ya, mandi uap atau mandi sauna ala kami. Nah, ditutup. Di bawah ini adalah air hangat tersebut. Ini untuk anak cukup kita peluk. Mandinya kira-kira 5 atau sampai 10 menit sampai benar-benar terasa uapnya masuk ke dalam tubuh, masuk ke dalam paru-paru kita, sampai terasa di kepala. Ada terasa? Terasa uapnya baru? Terasa sayang? Panas? Udah keringatan? Udah. Belum. Untuk anak-anak boleh kita peluk berduaan kayak gini. Ya. Enak? Enak rasanya kan, harum lagi ya. Harum karena terbuat dari rempah-rempah, daun-daun seperti daun temulawak, daun kunyit, daun serai, daun lengkuas. Kita rebus sampai mendidih, sampai benar-benar keluar uapnya. Kita taruh ke dalam ember yang bisa kita duduki embernya, dan kemudian kita duduk di atas ember tersebut, ditutup pakai selimut tebal agar uapnya terasa masuk ke dalam pori-pori tubuh kita dan longgar sampai benar-benar keringatan. Terasa kan? Enak ya? Ini rasanya sudah mulai masuk. Tadi anak saya pertama saya bikin karena dia sedikit ada batuk dan flu. Akhirnya saya membuat seperti ini kepada dia. Mandi sauna, di saunain sekitar 5-10 menit dan langsung dahaknya keluar dan berlega. Ya, sekarang adik nggak berani sendiri, jadi mama harus temanin. Adik ketakutan, nggak berani. Dia takut jatuh ya dek ya, takut jatuh, takut panas, jadi mama harus peluk, kita bareng-bareng. Ini udah mulai terasa keringatan, sudah mulai keringatan. Adik juga sudah mulai ya. Biasanya sampai keringatnya itu bercucuran. Harusnya saya tutup kepala, tapi karena si adik takut ditutup kepalanya, ya udah kita mau tutup kepalanya. Adiknya takut, sejauh membuat dia merasa nyaman aja. Mau nggak kita tutup kepalanya baru? Kenapa? Kita tutup aja ya. Takut adik? Ya, apa? Tapi kalau kita tutup kepala lebih enak loh. Ibu-ibu
dicoba di rumah ya. Kalau misalnya ada flu, batuk, langsung bikin air panas, masak daun-daunan atau rempah-rempah. Kalau memang tidak ada daun-daunan sangat sulit dicari, bisa cuman minyak kayu putih. Aromanya itu enak juga, bisa melonggarkan pernapasan. Setelah airnya panas, campurkan beberapa tetes minyak kayu putih sampai benar-benar aromanya terasa. Kemudian letakkan di ember yang bisa kita duduk di atas ember tersebut. Ambil selimut yang tebal, dah duduk 10 menit. Ini udah mulai terasa bercucuran di dalam. Adek udah ya, udah mulai keringatannya. Tadi sudah ada kira-kira 5 menit. 5 menit lagi ya sayangnya. Ya. Adek udah mulai keringatan. Udah enak. Dadanya udah enak, longgar. Harum lagi. Ya dicoba ya Bu ya. Salah satu cara sederhana kita untuk tetap menjaga tubuh kita tetap sehat, kuat dan fit. Dan semoga yang teman-teman atau saudara-saudara yang terkena virus segera dipulihkan, segera bisa berkumpul dengan keluarga, sehat kembali. Untuk para dokter, medis, dan semua yang berkompeten untuk harus maju di garda depan, kalian adalah pahlawan sejati yang tidak akan pernah bisa kita balas jasa-jasa kalian. Terima kasih telah berjuang melepaskan ego, melepaskan kepentingan diri sendiri demi menyelamatkan para pasien corona. Salut. Tuhan memberkati kita semuanya, memberkati kalian juga. Semangat, semoga semua badai ini cepat berlalu dan semuanya selamat. Oke, see you. Udah? Kenapa? Udah rasanya gimana? Enak. Ya sini aku peluk. Hari udah mulai keringatan. 2 menit lagi ya. Oke, saya harus membuat anakku merasa nyaman dulu. Dicoba ya Bu, harus dicoba ya Bu. Salah satu caranya adalah dengan cara mandi sauna.